mulai siya nasugot sa hatu bagasan sa daryon. Diha muna hela nami do boru nami. Tung macay las tuturohan nami mamerek kamuna imari na badalo pasu-pasu pardongas saripeon siap bagas joro ni tuhatta marhite na posona ima pa husor-husor kamu di bagasan rumah tanggamu tar lumobi ba tuho buru uvegenak kini alau dang di sona na salilingon uvegenak kini ngan helaon dang marama somari ho nama ama ho nama ina laho pature-ture hon keluargam napos doro aku nak bailak kahula-hulam dah torop do marga silaban 800 kakak di Batamon sotung di baila ho hula-hulam maloho mabu rohani helaon naksongan do nang di ho hela upasahat tabi maburu nami oktu ho naman na pature-ture hon molo tungarong nahurang lubi di pangalahon ni uru nabion nanget-nanget tamang budai alai marpangidua kami siap pungguan di Marga Silaban borsa junjungan sekode bata Batam masuki hamu anak pungguan dah alai pos dur aku boloh werek caparnopaan ni lakon naburu judo lakon naburu tapi itu hatta angkiat dilihat tu hatta di hamuna dame dilihat tu hatta di hamuna ahana tarpasita sita di rohatta tu buat la mainnya tu buat cikoru di dolo di poro batua tu buat nana mahamu tu buat boru dong amuna mai sahat tu sari batua dak pola kajang dohodokku himajo naboy tarpasat kami ala torop do di punguan di Marga Silaban pos raku itu ate boru dah yo bapak mau dison na di batu ajion mula di bengkong do sotung gabe mal murado odo bapak mau dison pangaluan mo kadot ate to dah boru dah jauh pasat matu amang Maula tema di debata nang dipersorot penawar lasi roh di bagas seperti kon. Di ho itu. Ada orang suatu ho pasahatoku ikut dokonokku do tu inang uda nang tu bapak sejeset. Nang uda nang di ho hasian. Omma parsaurata na tabadi mudi pulau Batamon. Songo dia be naulina denggan di bagas seperti kanon las naroa. Omma tajalo lasma rohat tadi si tapaune nahurang denggan taihuton naung denggan tujulanon diakka ruhu ni persaoran dihita na terlumobi di pulau Batamon mola tema tutu di ho ito hasian nang di lekku nga hupasahat tami be hupahutahami be ito namyo tuhawo lekku pangidon nami itu amatan nomor 2 debata asa diramoti debata ma perrumah tanggau muna tujuluanon tubuan lama tu basikor di dulu di berbatua tubuan anak mau tua boru dong amuna ma saur matua itu loja lungun irope lungunna alai pangiduaku tujuluanon itu pos rohaku bolona tayula na ulandaringgan unema saluhuna asa digonggomi debata ma rumah tanggamuna tujuluanon
Dakani arirang ma napiak ni tonganionan. Bada muna mala susirang. Todi muna ma marsi gonggoman. Emma tuh. Lomak silujuang lomak so di babuan. Tu dia behamu ma pangalugahon. Pardonga sari pemuna laiku do ibotoku. Tu si mahamu dapotan parsaulian. Emma Di tuh. baga seperti kenon. Hami sian parsauran nang perpunguan ni. Peparan do puta persa junga silaban di pulau Bataman. Dohok makalason lasmi roha muna di baga seperti kenon. Dohok manangnya kon saluhuna. Tujulano nasa rumah tangga na tinggak kamu di jolo nami nang di terlumobi di jolo ni debata. Bolo tusongon ope perbuan ni tangiang merhitehon ulos tangiang ngami tomata nomor 2 debata. Asa disangap pemai tuhamu leku doho ibotokku. Songoni mana boy pasa manguda. Ate adong pasatom muna akai itoku paribanna. Ada orang satu bunguan, adong. Nah, Moleate tong di Tuhan ala gileando ari natiur lancar sude blaoni di pariban nami na sahat be na salelengon keinginan muna sau do HP semoga lah jadi keluarga yang bahagia, saling mengasihi, jadi keluarga yang takut akan Tuhan. Ya Dek ya. Dalam keluarga biasanya itu kalau ada pertengkaran harus selalu dibicarakan. Semua rumah tangga nggak ada habisnya, selalu belajar. Yang muda, yang baru menikah sama yang sudah lama menikah pun semua belajar nggak ada habisnya ya Dek. Baik-baiklah kalian berumah tangga, semoga cepat kalian diberikan Tuhan momongan, maranak marboru mahamu, dengan rumah tanggamu munada. Adongon di bawah kami sian pariban muna, saotik songon kado, marang nasadia pe. Unang berek kamu sian narga nada sian yas ni rohanami do holong nami ma berek kamu dada Dek. Pasatami ma. Rapasahatot dohita ito. Jadi mau lihat ma di tuhatta pardenggan basai, mau lihat ma di parsaurata di bagasat tikion. Setabi memang buru mulutuk pi berek kamu hami terop dak sesuai doho natahatai. Maholong nami Kabe tulang guru nauli tulang nauli na mga bati akka pasu-pasu dihita nomor hula-hula buru lasaro nami tulang mulati ma nagsuwag songonido nang dihilakko dohot borukko lasroha nami daba wala didok boro sila basa pakabaruin na buharo tutunungay. Taboto do di parsaurat di Pulau Batamon, molo buru naro mangulahon adat di Batamon, songon na adong do hurang na. Marhitei pos rohanami martangya kami tua mata nomor 2 di Bata, sikop saluhuk na. Jalanung nga tunglojak kerajaan yang mangburukon, imak kabapa, tu pakabar jala di patorang nasi dari alai tarida do di bagasa sadario parbueni mariaya marolop-olop sudeak kasituan natoro ummata hamulateo tuamata nomor 2 di Bata suak songoni nang sian hami marga silaban hirim rohanami hupa 2 hali ikom masuk dohamu tupunguan borsak junjungan silaban bulat depan iko mendaftar ma. Kabe tulang Hubereng mabuhimu di si anggodang isi hamuna Victor bedak kudonyon abakon. Ala hubuak kami do menang nabaranya umat songoni hubuak kami do sa pungumuan. Unang marisuang bay parbueni holong nami bereng akababam do kana puru paribammu. Da boruda da manghela marhitei di saluhna
alanung nga sikop di pasahat akka parbue doho akka pasu-pasu. Alayarong godohonok ku saotik. Jala pengalaman do diau. Suak songonira nang dihisude akka naung berkeluarga. Lomak sili juang, lomak soni baboan. Gabe do suhus gabe do nasinuan molo dak tubu duhu. Gabe do keluarga marana marboru molo so tubu ungut-ungut. Anggo salah sada do hamu marungut-ungut bohabe. Perjadi niate. Mangatu si hamu taboto de. Ikko sada rohamuna. Songonen demunai ditangi honamat tanah mertua di bata uli jaladinggan uloto di baga sesaderio pos rohanami. Tahun depan tangi yang ni situan na toropon tua laklat tua sikoro tua anak mahamu tua buru asadong dongamu na saur matua teh. Amin. Mau mak